Ngasi Silongda Humputara Humdoi Suba Northeastern Council NEC Gi Plenary Session Pangthokre. Northeast Vision Plan 2047 da Kanaba Mityang Thamkre. Union Home Minister Amit Shah na Mayaitang Balauraga Pangthokiba Mifam Aduda Donor Minister Jyotir Aditya M. Sindhya, Donor Gi Minister of State Dr. Sukanta Mazumdar, Manipuri Gi Governor Ajay Kumar Bhala Amadi Chief Minister Yumnam Khemchani Yauna, Awang Nongpok Stat Singh Governor Amadi Chief Minister Singh Susaryaki. Silongda Labor State Convention Center da Pangthokiba Mifam Aduda, Awang Nongpok Region Gi Chawkhat Thorang Connectivity, Infrastructure, Tourism, Power, Education Amadi, Interstate Corporation Gi Matangda Kupna Khananainaki. Mifam Aduna Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura amadi Sikkim gi Governor amasung Chief Minister Singh Punduna region asida paikhatkadaba chawkhat thawrang singi matangda khananabagi achauba khudongchaba amasu phanganki. Official singna phongdorakpagi matungina mifam aduna awang nongpok stat singi sanmilon chawkhat hanbada natana lambi thong phagadhanba amadi stat masal gi marakta lainariba coordination na chingba tongan behiram kaya phagadhanbada chawna mateng pangba ngamlagani. Chahigi oina pangthokpa mifam asi region asigi policy making gi apex forum ama oiribani. Mifam asida center amasung northeast stat singna pullaga strategy sembaga loinana maruoiba project sing monitor tawribani.